Mu majambo make, nk'uko mwabibonye, kuva muri Buhumuza, Butanyerera, hama Burunga, hanyuma ubu tukaba tuje ngaha aye i Bujumbura, murabona neza yuko vyagenze neza cyane. Intara zose na Gitega irimwo, mwarabonye neza yuko vyagenze neza. Ikintu ca mbere dushima nuko inzego z'igihugu bafashe nkama rino higanwa kandi bakaryitabira. Aha twohera ku bushikiranganji bw'imico n'akaranga, bo baturungikiye umwe yaserukiye ubwo bushikiranganji, tukaba twaragendanye mu izo ntara zose uko ari zitanu. Ikindi naco gikomeye ni uko abatwara izo ntara bose aho bagiye barashika, urabona ko intara nka zibiri barahishikiye ubwabo, izindi ntara batashoboye kuhashika barungitse intumwa zibaserukira. Ico vraiment nico dukenguruka. Ikindi gikomeye ni uko integuro uko twayiteguye niko vyagenze. Urabona neza yuko intara zose abitavye ihiganwa bari benshi, hanyuma tukabona neza yuko jury yagiye iravyifatamwo neza. Kuno munsi rero wa nyuma, ku musozi wa rino higanwa mu ntara, urabona neza yuko Abarundi isinzi bose bavyitabiriye kandi bagaruka kuri ya mbona kazoza. Vy'ukuri biragaragara neza yuko rero kino gikorwa gifise ingaruka nziza ku bijanye no gushira mu ngiro mbona kazoza y'igihugu, kuko ugwaruka n'abakuze bitabiriye rino higanwa urabona ko bagaruka neza gushimangira inyifato n'ingendo nshasha twogira. Mwarabonye nko mu Butanyerera, umwana w'imyaka 7 niwe wenyene yatahukanye agashimwe ka mbere mu vyo twise kwivuga amazina canke ivyese, poème n'ibintu nk'ivyo. Yabivuze neza cyane. Ukabona rero yaba bato n'abakuze bose bari ku kivi kandi bashigikiye no mbona kazoza, kandi bigaragara neza yuko amajambo bakoresha n'imvugo bavuga, nubwo babikina, biragaragara neza yuko biteguye kuja muri no rugendo kugira ngo duteze imbere igihugu cyacu. Ubutumwa ni ubuhe? Ubutumwa ni uko uwibaza yuko hataragera ko duhindura ingendo, uwoye yaracerewe. Uwibaza yuko vya bindi bikiri kwa kundi, we yaracerewe. Azomera nka wa murozi yari yamenyeye gukinda, akaza gukinda ku muntu atazi yuko igihe cyahindutse, hama agatibuka. Ni ukuvuga ubu ni igihe cy'uko Abarundi bose bamenye yuko ivyari amagera vyaragerutse, uko vyari bimeze siko bikimeze. Ubu twatanga urugendo rushasha twese kugira ngo tube bashasha, duhindure ingendo n'inyifato kugira ngo twubake igihugu. Nk'uko mwabibonye rero, ingeso zose, na cyane cyane mu bakozi ba leta, bobo nibo bafise uruhara ntangere. Nk'uko imbona kazoza yonyene bivuga, irya Vision 2040 irerekana neza ko leta itegerezwa kugira uruhara rudasanzwe. Urwo ruhara rero ni uko abakozi ba leta bose bokumva neza yuko bategerezwa kuba imboneza, bakagira ingendo n'inyifato bijanye kugira ngo ivyaturanze aho hambere ntibiturange muri ino myaka turimwo, na rirya tutanguye urugendo rushasha rwo kubaka Uburundi mu kuja kuri ya mbona kazoza vy'ukuri. Ivyo rero mwarabibonye mu ntara zose yuko abantu bose bavuga bati ibizingamitse igihugu, cyane cyane ibituma kitava aho kiri, na kamwana wa mama, nubiturire, hama ni inyuruzo ry'amatungo ya leta, no kutarangura neza imigambi yari yashizweho kugira ngo uburyo bubonetse imigambi ntikogwe, hanyuma tutibagiye gushira imbere akamwana wa mama, inyungu z'umugambwe, inyungu z'amadini, inyungu z'amoko. Ivyo nivyo vyatumye Uburundi butagera kwihangiro bwari bwayihaye. Ubu rero Abarundi bose bahamagariwe kuja hamwe kugira ngo barengere ivyo vyose batandukanya, amoko, imigambwe n'ubundi bube gito bwose, kugira ngo dushobore guteza imbere igihugu twese atanumwe avuyemwo. Mwarabibonye ingene abantu bakina, abantu bagakina bari mu buzima bubi, berekana ingaruka bahuye nazo kubera umwe mu bategetsi yagize inyifatiyi ituma abantu batava aho bari. Si n'ivyo gusa, ku Barundi bose bakunda igihugu cyabo, abakinye barerekanye neza ingene twese dushobora gukura amaboko mu muzi tugakora, ntitugume turangamiza leta ngo nizoduha akazi, nizodufasha. Tukabwira Abarundi bose yuko uhejeje amashuri cunyaragasa ukore ivyawe, bibaye ngombwa ugerageze kugwiza ubuzi mu gisata wanonoseyemo ubumenyi. Bitabaye uko bizogorana kugira ngo iyo mbona kazoza tuyishikeko. Naho rero mvuga nti abantu bose mu bisata barimwo ntibamenye neza yuko imbona kazoza ari ikintu gikomeye. Narijya abagiye baracapa, mwarabibonye aho bagiye baronka ubushimwe, baratwereka neza ibigize zirya nkingi zitanu, ico bita les cinq piliers zigize imbona kazoza y'igihugu. Hanyuma hari n'uwabiducapiye neza ashamo n'ama objectif, mugabo akerekana neza yuko igisata cose giteza kugira uruhara, leta. Igire uruhara rwayo, itwereke ko yahindutse vy'ukuri, itwereke yuko abayigize uno munsi ari bashasha, ntihabemwo abantu bagifise agatima ka kandi haba abantu bose basanzwe bari mu bisata bitandukanye by'ubuzima bw'igihugu, berekane ko ari abantu bahindutse. Aha naho tuca tugaruka tukaraba ku bijyanye n'imico n'akaranga. Ivyo byose barabitweretse ingene ishobora twese guhinduka kugira ngo bigende neza. Ni ivyo muri rusangi, ni kugira ngo Umurundi wese ahari yumve ko ibintu vyahindutse, ko Abarundi baba mu Burundi n'abari hanze y'igihugu bose ubu bari mu mbona kazoza. Ko bari mu mbona kazoza rero bisigura ngo hari ibintu badategerezwa kureka ngo bareke ko bigume uko vyahora, na cane cane bagakebura, bakinginga, bagaheza bakabwira abantu ati: "Ibiye byarahindutse, ubu turi muri ibi," kugira ngo tuje mu mbona kazoza, nk'uko umukuru w'igihugu wenyene ubwacu yama abishikiriza uko bukeye ko bwije. Diaspora irasinzira.